derrière, c'est deux détails vestimentaires qui devraient vous permettre de reconnaître Roméo et Juliette. Alors, d'un petit côté, cherchez ça. Parce que cette année, ils sont et 29 cardinals. C'est-à-dire quasiment 2 fois plus que l'an dernier, où ils étaient 16, donc forcément, ça veut dire des rôles un petit peu morcelés, d'où cette petite précision quand même, hein, pour que vous ne soyez pas complètement perdus. Le kawaii à fleurs, c'est Roméo. À un moment donné, il met une petite fleur d'ailleurs, parce que c'est en Juliette. Et la couronne de fleurs, si jamais elle ne se perd pas dans les coulisses, c'est Juliette. Et effectivement, c'est très varié. Il fallait donner de la matière et du texte à tous. Bon, alors, petit défi qu'a déjà relevé Madame Pérou dans une échelle encore plus grande, 40. Moi, je suis modestement 30. Et parmi ces 30, il y en a un des premières, très bien intégré, très utilisé, très drôle, mais absolument. Qui défend bien sa place d'élève de première. Alors, après les remerciements qui sont dus, à remercier les amendés qui sont là demain, donc je passe assez vite. Mais je n'ai pas oublié le rectorat, je n'ai pas oublié le lycée, avec Madame Torokova qui nous a encore sauvé la mise en venant 3 quarts d'heure sur son temps de travail, arranger une régie qui vieillit et qui donc fait ce qu'elle peut. Mais Monsieur Garcia nous a également aidé. J'ai encore 2-3 petites choses à vous dire. Donc c'est d'après William Shakespeare, c'est le texte, traduction principalement dite bonne foi, mais on s'est parfois servi d'autres traductions. C'est vraiment les mots de Shakespeare, avec tout l'esprit de Shakespeare, qui se sont battus avec un texte vraiment merveilleux, avec des images. Et il n'y a qu'une scène qui a été un petit peu modifiée, c'est la première. Mais pas beaucoup, hein. Ça commence de façon assez crue. Bon, et bien écoutez, je leur laisse la parole. Merci. Deux illustres maisons d'égale utilité. Dans la belle Vérone, où nous plaçons la Seine, enflamment à nouveau leur antique querelle. Et de leur propre sang, les citoyens se souillent. Mais du sperme fatal des princes ennemis sont nés 2 amoureux que détestent les astres. Et leur grande infortune ensevelit enfin. Et l'opiniâtreté de la fureur de leur fête, que rien n'apaisera qu'un groupe d'enfants morts vont 1 heure durant occuper ce théâtre. Et si vous consentez à un peu de patience, nos efforts suppléeront à notre insuffisance. Par un peu de l'âme, Georgia. Ce n'est pas nous qui leur tiendrons la chandelle. Ah que non, ce serait plus propre de leur en faire voir quelques-unes. Disons que s'ils nous échauffent trop, nous pourrions en tirer quelque chose. Ouais, quand ça chauffe trop, vaut mieux se tirer.
Moi, quand on m'a trop excité, c'est un coup que je porte. Et vite! Mais tu n'es pas très portée à être vite excitée. Un chien de cette maison, ça m'excite à me tenir droit. Le dos au mur que je les attends, les hommes et les donzelles de Montaigu. Autant dire, ça te secoue. Tandis que pour rester brave, faut rester droite. Donc si on t'excite, tu sèches. Tant que je serai capable de tenir, je resterai droite. C'est bien connu que je suis un fameux morceau de chair. Tant mieux que tu n'aies pas du poisson, sinon tu n'aurais été qu'une pauvre Jeanne Merluche. Allons, fais-moi ton instrument. On va la jeter à la maison. Mon arme à tous les vents. En passant, je les regarderai du travers et qu'ils le prennent comme ils le voudront. Comme ils oseront, dit plutôt. Je vais leur siffloter au visage. Et s'ils supportent ça, ce sera pour eux un affront. C'est pour nous que vous sifflotez? Madame! C'est bien, monsieur, je sifflote. C'est pour nous que vous sifflotez! Madame! Vous nous cherchez querelle, monsieur? Une querelle? Non, monsieur. Si c'est ça que vous voulez, mon maître vaut bien le vôtre, Mais monsieur. pas davantage! Dis davantage. Voici un des maîtres de mes parents. Dégainez si vous êtes des hommes. Vite, Georgia, ta fameuse batte. Imbécile! Séparez-vous! Regardez! Vous ne savez pas ce que vous faites! Quoi? Dégainez! Parmi ces poules sans quatre! On garde le mec Molio et se porte à la mort! J'aurais établi un fait! Je ne fais rien d'autre! Ok! Donc à moi, c'est à toi de ton épée pour séparer cette belle les firmins, parlez d'apaisement! Je hais ce mot, tout comme j'ai fait tout le Montaigu! Et toi, empêche-moi, Lio! En garde lâche! Ah! Qu'est-ce que tu te pries? Voilà! Commandant de la grande épée! Du Béki, que Oh, pas de épée! Et maintenant, on prend son caractère! À toi, misérable Capulet! Ne me retenez pas! Lâchez-moi! Déjà, rebelle, ennemi de la paix, profanateur, qui souillait cet acier pour un fratricide. Est-ce qu'on ne m'entend pas? Voilà, vous tous, hommes ou brutes, qui éteignez la flamme de votre rage pernicieuse dans les flots de pourpre échappés de vos veines, sous peine de torture, obéissez! Que vos mains sanglantes jettent à terre ces épées trempées dans le crime. Écoutez la sentence de votre prince irrité. 3 querelles civiles, nées d'une parole en l'air, ont déjà troublé le repos de nos rues. Par ta faute, Dieu Capulet, et par la tienne, Montaigu. 3 fois les anciens de Vérone, se dépouillant du vêtement grave qui leur sied, ont dû saisir de leurs vieilles mains, leurs vieilles pertusanes, gangrenées par la rouille, pour séparer vos haines gangrenées. Si vous troublez encore le repos de nos rues, votre vie paiera le dommage fait à la paix. Pour cette fois, que tout se retire. Vous, Capulet, venez avec moi. Et vous, Montaigu, vous vous rendrez cet après-midi au vieux château Villafranca pour connaître notre décision ultérieure sur cette affaire, qui est le siège de notre justice. Encore une fois, sous peine de mort, vous autorités! Oh! Mais où est donc Roméo? L'avez-vous vu aujourd'hui? Je suis bien aise qu'il n'ait pas été dans cette bataille. Voilà bien des matinées qu'on a vu là augmenter de ses larmes à la fraîche rosée du matin. Et à force de soupirs, ajouter des nuages aux nuages. Mais aussitôt que le vivifiant soleil commence, dans le plus lointain Orient, à tirer les rideaux ombreux du lit de l'aurore, vite! Mon fils accablé fuit la lumière! Il rentre, s'enferme dans sa chambre, tire les roues sur le bouchon, ferme ses fenêtres et se fait une nuit! Oh, Dieu du ciel! Ah! Cette humeur sombre lui sera fatale! Si ne compenser notre cycle à cause.
En avez-vous idée, mon oncle très noble? Eh bien, je n'ai aucune idée de cette cause, et je n'ai pu apprendre de lui. Avez-vous essayé de tous les moyens? J'ai insisté par moi-même, ainsi que plusieurs de mes amis, mais il est le seul conseil de ses passions. Voyez-le qui vient. Veuillez vous retirer. Je connaîtrai son mal ou ses rebuffades. Eh bien, puisses-tu, en restant être assez fidèle pour entendre une confession complète. Allons, madame, partons. Belle matinée, mon cousin. Le jour est-il si jeune encore? 9 heures juste sonné. Hélas, les heures tristes semblent longues. N'est-ce pas mon père qui vient de partir si vite? Lui-même. Mais qu'est-ce donc cette tristesse qui allonge les heures de Roméo? Ne pas avoir ce qui les rend trop brefs dès qu'on le tient. Amoureux? Dépourvu. D'amour? Des faveurs de celle que j'aime. Ce petit qu'amour si tout assué se retrouve à l'épreuve d'un tyran si rude. Hélas, comment fait-il, amour pour les yeux bandés, suivre les chemins où son désir le porte? Où allons-nous dîner? Mon Dieu, mais quel combat y a-t-il, lui, ici? Non, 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 ne m'explique rien, car je sais tout. Beaucoup de haine ici, mais plus d'amour encore. Pourquoi cet amour querelleur, cette haine amoureuse, ce tout créé de rien? Pesante légèreté, sérieuse vanité, innommable chaos des formes les plus belles. Plume de plomb, lumineuse fumée, santé maladive, sommeil qui toujours veille et n'est point ce qu'il est. Voilà, oui voilà l'amour que je ressens, je n'y sens pas d'amour. Tu ris, n'est-ce pas? Oh non, mon cousin. Plutôt je pleurerai. Noble cœur, et pourquoi? Du fardeau qui accable ton noble cœur. Voilà bien les empilements de l'amour. Au revoir, mon cousin. Doucement. Je vais avec toi. M'abandonner ainsi serait me faire offense. Et je me suis abandonnée moi-même. Je ne suis pas ici, ce n'est pas Roméo que tu vois. Il est quelque autre part. Plus de plaisanterie. Qui aimes-tu? Faudrait-il des sanglots pour te l'avouer? Des sanglots, certes pas. Mais ne plaisante plus et dis-moi qui? Sans plaisanter, j'aime, cousin, une femme. Je l'avais presque pensé en te voyant amoureux. Tu vises juste. Celle que j'aime est belle. Qui vise belle cible? Comme ça. Elle touche vite. Bien, tu l'as manqué, car celle que j'aime ne sera pas touchée par les flèches du dieu d'amour. Oh non. Elle a donc fait serment de vivre chaste? Mais oui! Et gaspille beaucoup dans cette avarice, car de sa beauté que sa rigueur épuise, sera privée toute descendance à venir. Elle est trop belle, trop sage et belle, trop sagement. Elle a quitté le ciel par mon désespoir. Elle a fait vœu de ne pas aimer. Ce vœu me fait ce mort-vivant qui ne vit que pour te le dire. Laisse-moi te guider. Oublie de penser à elle. Apprends-moi comment on oublie de penser. En rendant à tes yeux leur liberté. Reconnais la beauté d'autres créatures. C'est le moyen, puisqu'elle est si exquise, de penser à la sienne d'autant plus. Ces heureux masques qui baisent sur le front les jolies jeunes filles. C'est parce qu'ils sont noirs qu'on croit qu'ils cachent des lys. Oh, et cet homme soudain aveugle, oubliera-t-il le trésor de ses yeux perdus? Mon cousin, montre-moi la montre la plus parfaite que me sera sa beauté, sauf un memento où je pourrais y lire celle qui éclipsait toute perfection. Adieu, mon cousin. Tu ne saurais m'apprendre à oublier. Je te l'enseignerai. Sinon je mourrai en dette. Je ne peux vous répéter que mon oncle est encore l'étrangère à la vie du monde. Elle n'a pas franchi le cap de ses 14 ans. Laissons encore 2-3 idées se raccorder dans l'emploi avant de décider qu'elle est mûre pour le mariage. De plus jeune, on fait d'heureuses mères déjà. Et si vite fallait s'émettre trop jeune. La terre engloutit tous mes espoirs, sauf elle, quand j'attends qu'elle hérite les biens. Mais ça qui la cour, noble Paris, gagne son cœur. Ma volonté se place mon sentiment. Et si elle dit oui, c'est son choix qui a rien à voir consentante et heureuse. Selon le vieil usage, j'offre une fête ce soir. Une fête. Une fête. Et j'y convive nombre d'invités. Que désigner mon cœur. Soyez-en de plus. De parmi le très bienvenu. Un homme à mot. Allez me trouver ces personnes dont les noms sont inscrits ici. Me trouver ceux dont les noms sont écrits ici. Mais moi, on va trouver ces personnes dont le nom est écrit ici. Je ne peux pas même trouver quel nom a écrit la personne qui a écrit ici. Ce qu'il faut que je trouve, c'est un savant.
Bah mon ami, un feu éteint un autre feu. Une douleur est amoindrie par de nouvelles souffrances. Tourne jusqu'au vertige, et tu iras mieux. Guéri dans les langueurs Bien, d'un... bonsoir, mon brave. Je vous le rendre, monsieur, s'il vous plaît. Sauriez-vous pas lire? Oui. C'est trop bien que ça vous l'avez pris sans les livres. Mais dites-moi, est-ce que vous pouvez lire tout ce qu'on vous met sous les yeux? Oui, ma foi, si j'en sais la langue et l'alphabet. C'est honnêtement répondu. Le ciel vous garde dans sa joie. Mais reste, mon ami, je sais lire. Le seigneur Martineau, son épouse et ses filles, le comte Bidule et ses charmantes sœurs, la noble dame de Machin, le seigneur Valencio et ses jolies nièces, Mercutio et son frère Valentin, mon oncle Capulet et sa femme et ses filles, la belle nièce Rosaline avec Livia, le seigneur Bidule et son cousin Tybalt. Une belle assemblée. Où faudrait-il qu'ils aillent? Là-haut? Où ça, là-haut? À souper dans notre maison. Quelle maison? Celle de mon maître. C'est vrai que j'aurais dû te demander quel est celui-ci tout de suite. Je vous le dirai maintenant sans que vous me fassiez demande. Mon maître, c'est le grand, c'est le richissime Capulet. Et à moins que vous ne soyez de la maison Montaigu, je vous prie de venir chez nous s'il vient un verre de vin. Le ciel vous garde dans sa joie. À ce festin traditionnel des Capulets, soupe la belle Rosaline, celle que tu aimes si fort, et toutes les beautés fameuses de Vérone. Vas-y, et d'un regard sans préjugés, compare son visage à certains que je te dirai. Je veux te faire voir un corbeau dans ton signe. J'irai, mais non pour voir ce que tu me dis. Je veux me délecter des charmes Nourrice! Oui, ma fille, demandez-lui de venir. Par le plus l'âge de mes 2 ans, je lui dis de venir. Ouh, l'agneau, avant que je la charrie, à Dieu me plaise. Où nous cet enfant? Ouh, Juliette! Qui me demande? Votre mère. Dis-moi, mon enfant Juliette. Te sens-tu quelques inclinations pour le mariage? Oh, c'est un honneur auquel je n'ai pas même songé. Un honneur? Si je n'étais pas ta sœur nourrice, je dirais que tu as bu la sagesse avec le lait. Eh bien, il faut y songer. De plus jeunes que toi, dames fort estimées ici à Vérone sont des mères déjà. Et si je ne me trompe pas, je pense que je fus la vôtre à peu près à cet âge, vous êtes encore petit. Mais en bref, le valeureux Paris vous voudrait pour femme! Oh, quel homme, ma jeune dame. Maîtresse. L'univers entier, il est fait au moule. Tout l'été de Vérone n'offre pas de fleurs comparables. Oui, c'est vrai, une fleur, une vraie fleur. Qu'en dites-vous? Pourriez-vous aimer ce seigneur? Vous le verrez ce soir à notre fête! Et vous aussi, vous partagerez ce qu'il a. Et en le possédant, vous ne serez pas diminué. Diminuer? Les femmes en demandent plutôt, des hommes. En bref, feras-tu bon accueil à son amour? Oh, je verrai à l'aimer. S'il suffit de voir pour aimer. Mais mon intention à son égard ne dépassera pas même la portée que donneront vos encouragements. Madame, les invités sont là. Le souper est servi. On vous demande. On appelle ma jeune maîtresse. On maudit la nourrice à l'office. Encore moi? Tout va mal. Vite, il faut que j'aille faire le suivant. Nous te suivons. Ne compte pas tant, Juliette. Va, ma fille, guérir de vos amis pour tes heureux. Ah, donnez-moi une torche, la Gabrielle ne me dit rien. Sombre comme je suis, je porterai la lumière. À mon tour, Roméo, nous voulions que vous dansiez. Vous avez des souliers de balle et des ailes au talon. Moi j'ai du plomb dans l'aile, je ne puis bouger. Je suis rivé au sol. Vous êtes tous amoureux. Empruntez à Cupidon ses ailes et vous dépasserez dans votre vol, votre vulgaire essor. Mais je ressens bien trop les lancements de ces atteintes pour m'élancer sur ces ailes légères. Et bon, dès que je suis de malheur, je ne puis bondir plus haut que l'ornement de tristesse. Je meurs sous l'accablant fardeau de mon amour. C'est plutôt lui qui porterait votre fardeau si vous mourriez en lui. Et ce serait après ça votre force aussi tendre. L'amour, une chose tendre. C'est bien trop dur. C'est un dard bien trop pénétrant, bien trop brutal. Si l'amour est brutal avec toi, sois brutal avec lui. Perce le qui te perce et possède-le. Allons, frappons, entrons. Et sitôt entrés, que chacun s'en remette à ses jambes. Pour moi, cette torche. Ô galant joli cœur, taquinez de votre talon le pavement insensible. Moi qui suis fagoté comme le vieux proverbe, je tiendrai la chandelle et regarderai. Quand la fête battait son plein, Roméo s'enfuit. Bah qu'ils s'en foutent, comme dirait le gendarme. Si tu es fou, nous te tirerons du bourbier de cet amour et tu patauges jusqu'aux oreilles. Allons mes amis, nous gaspillons la lumière du jour. Pas que je sache. Je veux dire, monsieur, que nous gaspillons de lumière en nous attardant ici, comme s'il faisait jour. Comprenez l'intention subtile que nous mettons dans les mots, car c'est là que notre bon sens est 5 fois plus aigu que dans nos 5 autres sens.
Aller à ce bal, c'est une intention subtile, certes, mais ce n'est certainement pas du bon sens. Et pourquoi peut-on savoir? J'ai fait un rêve. Et moi aussi. Quel était le vôtre? Parce que souvent les rêveurs se font étendre. Mais ce sont de mal couchés, encore que ce soit dans le lit de la vérité. Je vois que la reine Mab vous a fait visite. Elle est la fée accoucheuse des songes et la plus grande qu'une agate à l'index d'un Oh, aldabra. ça suffit, Mercutio. Le souper est déjà fini. Nous allons arriver trop tard. Bien trop tôt, je le crains, car mon âme redoute qu'un avenir enclos encore dans les astres. Comment ça, mais Battons les tambours! Où est ton casserole? Je ne vais pas les servir. Je n'ai pas une d'enfant pour une assiette. Lui récupérer une assiette, allons. Quand les bonnes façons ne reposent plus contre les matins dans vos deux, c'est qu'à part laisser le marché, ce sont des massacres, et bien c'est du propre. On lui est amoureux, poussez le buffet. Attention, toi mon ami, il m'a donné du passeport. Et si tu m'aimes, tu es porté de l'essence richeuse rouleuse et... Antoine, casserole! Voilà, voilà. On vous attend à la vous êtes là, on se demande de jamais. Après, c'est pas tout partout à la fois. Allons mes enfants, c'est le survivant qui remportera la bataille. Ah, messieurs les bienvenus. Il fut un temps où moi aussi j'ai pu porter le masque et puis dire quelque chose de chuchoté à l'oreille des belles dames. Mais c'est bien fini. Fini. Jouez musiciens, jouez. On dirait qu'elle prend la joue de la nuit, comme un riche joyau et une oreille éthiopienne. Oh, beauté trop riche pour l'usage et trop précieuse pour cette terre. Oh, telle une colombe blanche dans un vol de corneille. Et telle, parmi ses amis, cette jeune dame. Oh, dès la danse finie, je verrai où elle se tient. Ma rude sera bénie d'avoir touché à la sienne. Oh, mon cœur a-t-il aimé avant aujourd'hui? Je verrai que non, mes yeux. Car avant ce soir, vous n'aviez jamais vu la vraie beauté. Celui-ci, mais c'est juste après savoir. Mais c'est un Montaigu. Marie-Pierre petit. Comment ce misérable petit lot s'est venu ici sous un masque grotesque, dénigrer notre fête et se moquer d'elle? Ouais, par le sang et l'honneur de ma race, si je l'égorge sur place, je n'en ferai pas apaiser. Mais quoi? Qu'a-t-il mon neveu? Mais un Montaigu est ici mon oncle, un de nos ennemis, un traître qui se glisse ici par bravade pour dénigrer notre réception de ce soir. Ce ne serait pas le jeune Roméo? C'est lui-même, l'infâme, le misérable Roméo. Calme-toi, cher neveu. C'est un parfait gentilhomme. Donc retiens-toi et fais pas tout ça à lui. Mais pourquoi? Mais puisqu'un pareil coquin est ici parmi les autres, je ne le supporterai pas. Vous le supporterez. Adieu, qu'elle le mette ici, ou moi. Mais mon oncle, c'est une honte. Ah non, c'est un insolent. Allez, je petit frère. Si j'ai pu profaner de ma main impure cette chasse bénie, voici ma douce pénitence. Mes lèvres sont prêtes, de rougissants pèlerins,
à guérir d'un baiser votre douleur. Bon pèlerin, vous êtes trop sévère pour votre main. Elles m'ont fait preuve d'une dévotion courtoise. Les saintes mères ont des mains que touchent les mains des pèlerins, paume sur paume. Leur rencontre est un pieux baiser. Mais saint et pèlerin ont aussi des lèvres. Oui, pèlerin, des lèvres vouées à la prière. Eh bien, face chère sainte, les lèvres comme les mains, elles qui prient, exaucent-les de crainte que leur foi ne devienne du désespoir. Les saintes restent immobiles tout en exaucant les prières. Eh bien, laisse-moi recueillir le fruit de mes prières et effacer de mes lèvres le péché grâce au tienne. Vous avez l'art de baiser. Entre. Juliette, comment vous cherche? Qui est sa mère? À votre dame, jeune homme. Sa mère n'a pas raison. C'est une digne femme, aussi sage que vertueuse. Quant à moi, j'ai nourri sa fille à qui vous parliez. Et laissez-moi vous dire que celui qui l'attrapera aura les gros sous. Au goût de créance, c'est du Capulet! Non! Ma vie au pouvoir de mon ennemi! Roméo, partons! On en a déjà assez profité. Percussion! Madame, quel est cet autre qui suit et qui n'a pas voulu danser? Il s'appelle Roméo. C'est qui? C'est un Montaigu. Mon unique amour émane de mon unique haine. Je l'ai vu trop tôt sans le connaître et je l'ai connu trop tard. Il m'est né d'un prodigieux amour, puisque je dois aimer un ennemi exécré. Qu'est-ce cela? Qu'est-ce donc? Une strophe que vient de m'apprendre mes danseurs. Oh, comment puis-je partir quand mon cœur reste ici? Oh, morneté obtus que je suis. Cesse donc de tourner, retrouve ton centre. Oh, Roméo! Roméo! Ma foi, il a eu la sagesse de s'esquiver et d'aller au lit. Je suis raconte, je viens de courir et de sauter par-dessus le mur de ce verger. Va donc lui parler, on l'a plus de quoi. Mieux que cela, je vais le conjurer. Roméo, caprice, folie, homme de passion et d'amour, apparaît-moi sous l'aspect d'un soupir. Ne dis qu'un poème, rien qu'un et je serai satisfait. Ne crie qu'hélas, ne fais rimer qu'amour avec toujours. Si l'amour est aveugle, il manquera sa cible. Bonne nuit. Je retourne à ma couche de belle toile. Car cette autre, elle a belle étoile. Qu'elle est froide, Roméo. Je n'y pourrai dormir. Alors, partons-nous. Oui, partons, parce que s'il cherche à se cacher, pour pas qu'on puisse le retrouver. Ah! Il se moque bien des balafres, celui qui n'a jamais reçu de blessure. Oh, mais doucement! Quelle lumière brille à cette fenêtre! Oh là est l'Orient, et Juliette en est le soleil! Oh, brille, clair soleil! Et tu la lune jalouse! Qui est déjà malade et pâle de chagrin de te voir tellement plus belle, toi, sa servante! Eh bien, ne lui obéis plus puisqu'elle est jalouse! Sa robe de vestale a des tons verts et morbides, et seules les folles la portent. Jette-la! Elle est mon amour, si seulement elle pouvait la prendre. Elle parle! Oh, que dit-elle? Oh, peu importe, ses yeux sont éloquents, je veux leur répondre! Non, je suis trop rapide, ce n'est pas à moi qu'elle parle. Deux des plus belles étoiles de tout le ciel, ayant affaire ailleurs, ont sollicité ses yeux de bien vouloir resplendir sur leurs orbes jusqu'au moment du retour. Et si ces astres venaient en elle, si ses yeux allaient là-haut, le brillant de ses joues les humilierait, comme le jour une lampe, tandis que ses yeux resplendiraient si clairs dans l'espace éthéré que les oiseaux chanteraient croyant qu'il ne fait plus nuit. Oh, mais regardez comme elle appuie sa main sur sa joue. Oh, que ne suis-je le gant de cette main pour pouvoir toucher cette joue. Hélas. Oh, parle encore, ange lumineux, car tu es aussi resplendissant au-dessus de moi la nuit que l'aile d'un messager du paradis.
Lorsqu'il paraît, des yeux blancs de surprise, des mortels qui renversent la tête pour mieux le voir enfourcher les nuages aux paresseuses dérives et voguer sur les eaux calmes du ciel. Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton nom et refuse ton père. Si tu ne veux pas, fais-moi simplement vœu d'amour. Je cesserai d'être capulé. Oh, écouterai-je encore ou vais-je parler? C'est ton nom seul qui est mon ennemi. Toi, tu es toi. Tu n'es pas un Montaigu. Sois quelque autre nom. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ni de ta main, ni de ton pied, ni de ton bras, ni de ta face, ni rien d'autre de ton corps et de ton être d'homme. Qu'est-ce qu'un nom? Ce que l'on appelle une rose, avec tout autre nom, resterait tout aussi suave. Et Roméo, autrement dit que Roméo, conserverait ses spécificités qui m'est si chère, malgré la perte de ses syllabes. Roméo, abandonne donc ton nom qui n'est rien de ton être, et en échange, prends-moi tout entière. Je vais te prendre mon nom! Buisson. Nomme-moi seulement amour, et que ça soit comme un autre baptême. Jamais plus je ne serai Roméo. Par aucun nom je ne saurais te dire qui je suis, ô chère sainte, car je hais trop le mien, d'être ton ennemi. Je le déchirerais si je l'avais pas écrit. Mes oreilles n'ont pas encore goûté plus de 100 mots de ta bouche, et pourtant j'en connais déjà le son. N'es-tu pas Roméo? Et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, si l'un et l'autre te déplaisent, ô vierge. Comment es-tu arrivé? Dis et pourquoi? Les murs de ce verger sont hauts et durs à franchir. Et étant qui tu es, ce serait la mort si l'un de mes proches venait à te trouver. Sur les ailes légères de l'amour j'ai volé par-dessus ces murs, car des clôtures de pierre ne sauraient l'arrêter. Ce qui lui est possible, l'amour l'osait le fait, et c'est pourquoi ce n'est pas ta famille qui me fait peur. Te tueront s'ils te voient. Hélas, bien plus de périls sont dans tes yeux que dans 20 de leurs glaives. Souris-moi et je suis à l'épreuve de leur colère. Je ne voudrais pour rien au monde qu'ils te trouvent. J'ai le manteau de la nuit pour me dérober à leurs yeux. Mais qu'ils me trouvent si tu ne m'aimes. Plutôt mourir sous le coup de leur haine que d'attendre une lente mort sans ton amour. Qui est-ce qui t'a guidé jusqu'ici? L'amour! L'amour! Il m'a d'abord fait m'enquérir. Et il me donne un conseil, je lui prêtais mes yeux. Je n'ai rien du pilote. Mais vivrais-tu au plus lointaine des rives? Pour un bien tel que toi, je me risquerais. Sur mon visage, je porte, tu le vois, le masque des ténèbres. Autrement, l'idée que tu m'as entendu dire ce soir empourprerait mes joues de jeune fille. Je voudrais être convenable, que je voudrais ce que j'ai dit, le détruire. Mais au diable les bonnes manières, m'aimes-tu? Je sais que tu diras oui, je serai prêt à te croire sur parole. Mais si tu peux jurer, tu peux parjurer. Et des parjures d'amour, on dit que Jupiter se moque. Oh Roméo, si tu m'aimes vraiment, proclame-le d'un cœur bien sincère. Et si tu m'as trouvé trop aisément séduite, eh bien soit. Je me ferai dure et coquette. Je dirai non. Mais uniquement pour que tu puisses me courtiser. Car autrement, je serais bien incapable. Oh, vous montez. Je suis trop éprise. Et c'est pourquoi tu peux trouver ma conduite légère. Mais sache que je serai plus fidèle que d'autres qui, plus rusés, savent paraître froides. Je l'aurais fait, je l'avoue. Si tu m'avais pas surprise à mon insu, dans mon âme passionné d'amour. Aussi, pardonne-moi, sans attribuer à une âme frivole cet abandon qu'elle laissé paraître la nuit prochaine. Madame, je m'engage par cette lune sacrée qui ourle d'argent clair, ce feuillage chargé de... Non, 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 ne jure pas sur la lune. L'astre inconstant change tous les mois sur son orbite. J'aurais trop peur que ton amour soit tout aussi changeant. Ne jure pas. Ou si tu veux jurer, jure sur ton être et le dieu de mon idolâtrie. Alors je te croirai. Par le tendre amour... Non, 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 ne jure pas. Bien que tu sois la joie, ce serment n'en apporte aucune. C'est trop impétueux, irréfléchi, soudain. Trop semblable à l'éclair qui a cessé d'être avant qu'on ait le temps de dire il brille. Aussi, je te souhaite bonne nuit. Si ce bourgeon d'amour fleurit dans la brise de l'été, il donnera peut-être une splendide fleur lors de notre prochaine rencontre. Le doux repos qui règne en moi descend dans ton cœur. Oh! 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 Oui. Vas-tu me laisser faire satisfait? Quelle satisfaction peux-tu obtenir de ces trucs? Échange de neveux de fidèle amour? Je te l'ai déjà donné avant ta requête. Mais j'aimerais avoir à te le donner à nouveau. Tu voudrais le reprendre? À quelle fin, mon amour? Pour être généreuse et te le donner à nouveau. Madame! J'arrive, un instant. Oh, nuit bénie! Bénie, j'ai peur... Ah, j'ai peur puisqu'il fait nuit que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop beau, délicieusement pour être vrai.
2 mots, Roméo, et bonne nuit cette fois. Si ton alliance d'amour est conforme à l'honneur et ton dessein de mariage, écris-moi demain, par le biais de quelqu'un que je t'enverrai, où et quand tu entends célébrer le rite. Je mettrai alors mon destin à tes pieds et te suivrai, mon Seigneur et Maître, d'un bout à l'autre du monde. J'arrive tout de suite. Mais si tu projetais des choses déloyales, je te prie. Madame, j'arrive. Je te prie de cesser tes instances et de me laisser seul dans mon chagrin. Je t'enverrai quelqu'un demain. 1000 fois bonne nuit. En 1000 fois plus obscure nuit, puisqu'elle perd ta lumière. En 1000 fois plus obscure nuit, puisqu'elle perd ta lumière. L'amour bondit vers l'amour, comme l'écolier loin des livres. Mais l'amour et l'amour se quittent, avec le triste regard de l'enfant qui va à l'école. Que neige la voix du fauconnier pour approuver ce beau faucon pèlerin. À quelle heure t'enverrai-je le messager demain? À 9h. Je n'y manquerai pas. Cela va me paraître 20 ans d'ici là. J'ai oublié pourquoi je t'ai rappelé. Laisse-moi rester jusqu'à ce que tu t'en souviennes. Alors j'oublierai, pour que tu restes pour toujours, me rappelant uniquement que j'aime tant te voir. Et je resterai pour que toujours tu oublies. J'oublierai que j'avais une autre maison. C'est déjà presque le matin. Oh, malade. Le chagrin de te dire au revoir est si doux que je te dirai bonne nuit jusqu'à demain. Bonne nuit. Ah, je m'en vais de ce pas, à la cellule de mon saint confesseur, frère Laurent, pour lui demander aide et lui dire tout mon bonheur. Bonjour mon père. Bénédicité. Quelle voix matinale si gracieusement le salut. Mon jeune fils, c'est un signe d'esprit troublé que d'avoir dit sitôt adieu à sa chambre. Le souci veille dans l'étude des âmes d'âge, et là où il se loge, le sommeil ne va pas venir. Mais lorsque la jeunesse, au corps intact, au cerveau centenaire, étend ses membres, rien ne règne. Il ne doit rien que la nuit du sommeil. Aussi, vais-je conclure de ta visite matinale que tu es travaillé par quelques tracas. À moins, cette fois je retrouve juste, que notre Roméo n'ait écouté cette nuit. C'est cela qui est vrai, mais mon repos n'en était que le plus doux. Dieu me pardonne les pécheurs. T'es déjà avec Rosaline? Avec Rosaline? Oh, mon père spirituel, certes pas. J'ai oublié ce nom et les mots que ce nom apporte. Voilà bien mon bon fils, mais dans ce cas, où veux-tu bien être? Je préviendrai tes autres questions. J'étais à festoyer chez mon ennemi quand tout soudain un être m'a blessé. Qui fut bien évidemment blessé par mon retour. Pour nous deux, le salut dépend de ton secours et de tes saints remèdes. Homme de Dieu, vois-tu, je n'ai pas de haine, puisque je te requiers pour mon ennemi. Sois fier, mon jeune enfant, parle sans détour. Les confessions équivoques suscitent d'équivoques absolution. Alors sache tout clairement que le grand amour de mon cœur s'est porté sur l'exquise fille du riche. Comme le mien est honnête, ainsi le sien est honnête. Et tout en est scellé, sauf ce qu'il convient que tu scelles, par le sacrement du mariage. Où, quand, comment nous sommes connus, aimés, engagés. Je vais te l'expliquer en route, mais pour l'instant, je t'en prie. Qu'on soit nous mariés aujourd'hui même. Grand Saint-Laurent, l'étonnante métamorphose. Rosaline, que tu aimais si fort, si vite délaissée. L'amour des jeunes gens n'est donc pas au cœur, mais dans les yeux. Jésus-Marie, quel saumure de larmes a délavé tes joues jaunâtres pour Rosaline. Que d'eau salée tu gaspilles en paix pour la conserve d'un amour qui en perd. Le soleil n'a pas même éponger le ciel de tes soupirs. À mes vieilles oreilles retentissent toujours tes vieux gémissements. Vois ici, sur ta joue, il y a encore la marque de quelques anciennes larmes, pas encore essuyées. C'est alors que tu étais toi-même, et si ces mots furent bien les tiens, tu fus tout avec à Rosaline. As-tu changé? Eh bien, prends sur moi ce précepte. La femme peut bien chuter, puisque le bras de l'homme a si peu de force. Tu m'as souvent blâmé d'aimer Rosaline. Tu dois la créer, mon fils, et non d'aimer. Et tu m'as ordonné d'ensevelir cet amour. Pas au tombeau. Commenter un amour pour en prendre un autre. Oh, je t'en prie, ne me gronde pas. Celle que j'aime en grâce pour grâce et amour pour amour. Oh, non, c'est rien. Elle savait bien que ton amour récitait son couplet sans même avoir appris à le lire. Mais viens, jeune inconstant à Londres, viens avec moi. J'avais raison pour t'apporter mon aide, et c'est que votre union pourrait bien avoir une effet bénéfique. Cet amour défera les rancœurs de vos deux maisons. Oh, partons, j'ai besoin qu'on fasse vite. Ton doux et prudemment, qui court trop vite, trébuche.
Roméo! N'est-il pas rentré cette nuit? Roméo! Signor Roméo! Roméo! Le bonjour! C'est un salut français. On va aller avec vos robes de chausses à la française. Vous nous avez bien roulé la nuit dernière. Bonjour tous les deux, comment vous ai-je roulé? Et comment? Vous ne vous souvenez pas? Vous nous avez fait une fugue. Une si belle fugue. Oh, pardon mon bon Mercutio. J'avais une affaire très importante. Et dans le cas, comme était le mien, on peut faire violence à la politesse. Tu veux dire à la politesse? On va comme était le tien. Pour faire la révérence, Tu sais tout prendre pour galamment. tu sais tout découvrir tout aussi délicatement. Et comment? Je suis la rose, le délicat. Tu veux dire la fleur? Tout juste. Alors, je vais te fleurir. Tu la plaisanterie! Est-ce que vous pouvez sûrement s'accuser, monsieur? C'est pas le bon. Tiens! Oh! C'est carré! Voilà, voilà! Donne-lui mon pierre et cache son visage, son ombrelle est moins laide. Bien, bonjour messieurs! Bien le bonsoir, ma gracieuse dame! Merci, parce que grâce. Bonsoir! Pas moins, vous pouvez m'en croire, car le dard obscène entre les doigts de l'horloge a son érection de midi. Arrière-vous? Quelle sorte d'homme êtes-vous? Un que Dieu fit ma noble dame pour qu'il se défie lui-même. Bonsoir, antique madame. Nourrice, je t'en prie, recommande-moi ta dame et maîtresse. Le brave cœur, oui, ma foi, je le dirais. Seigneur Dieu, elle sera bien joyeuse. Alors Maurice, tu m'écoutes pas? Eh bien si, je lui ferai part de ton serment qui, à mon sens, est une offre de gentilhomme. Demande-lui le moyen d'imaginer de venir en confesse. C'est là, dans la cellule de frère Laurent, qu'elle sera absoute puis mariée. Tiens. Ceci est pour toi. Non, non, vraiment pas un sou. Allons. J'insiste, prends. Non, chez non. Prends. Cet après-midi, monsieur Visera. Que le Dieu du ciel vous bénisse. Pierre. Pierre. L'horloge frappait 9 heures quand j'ai envoyé la nourrice. Elle m'avait promis d'être de retour en une demi-heure. Mon Dieu, la voici enfin! Oh, nourrice de miel, quoi de nouveau? L'as-tu trouvé? Pourquoi cet homme? Tiens, reste à la porte. Eh bien, bonne douce nourrice, Seigneur, pourquoi tu t'es inabattue? Quand tes nouvelles seraient tristes, annonce-les-moi gaiement. Si tes nouvelles sont bonnes, tu fais tort alors tous se musique comme la joie avec cet air aigre. Je suis épuisée. Laissez-moi respirer un peu. Ah, que mes os me font mal. Quelle course j'ai faite. Je voudrais que tu eusses mes os, ou que j'eusse tes nouvelles. Alors, dis-moi, parle, bonne nourrice. Je suis calate. Pouvez-vous pas attendre un peu? Voyez-vous pas que je suis hors d'haleine? Mais comment pouvez-vous être hors d'haleine quand il vous reste assez d'haleine pour me dire que vous êtes hors d'haleine? L'excuse que vous donnez à tant de délais plus longs à dire que le récit que tu t'excuses de différer. Alors, tes nouvelles sont-elles bonnes ou mauvaises? Réponds à cela, réponds d'un mot, et j'attendrai les détails. Et dis-moi, sont-elles bonnes ou mauvaises? Ma foi, vous avez fait là un pauvre choix. Vous ne vous entendez pas choisir un homme? Roméo, un homme, non. D'un. Que son visage. C'est le plus beau visage qu'il soit. Il a la jambe faite que tout autre. Et pour la taille, pour la main, tant qu'il n'est pas grand chose à en dire, ça est incomparable. Il n'est pas l'affaire de la courtoisie. Pourtant, je l'ai grandi aussi doux qu'un agneau. Va, ton chemin fier. Sergio, avez-vous dîné ici? Non mais, je savais déjà tout cela. Que dit-il de notre mariage? Qu'est-ce qu'il en dit? Seigneur, que la tête me fait mal. Quelle tête j'ai! Elle va comme si elle est tombée en un morceau. Et puis d'un autre côté, mon dos. Oh mon dos, mon dos, mon dos, méchant cœur que vous êtes de m'envoyer ainsi attraper ma mère à galoper de
Ah ça. Où est ma mère? Où est ma mère? Eh bien, elle est à la maison. Où veux-tu qu'elle soit? Que tu réponds singulièrement votre mère, gentilhomme. Est-ce là votre cataplasme pour mes pauvres os? Dorénavant, faites vos messages vous-même. Que d'embarras. Voyons, que dit Roméo? Roméo, que dit Roméo? Que dit-il? Avez-vous permission d'aller à la confesse aujourd'hui? Oui. Eh bien, courez de ce palais à celui de frère Laurent. Un mari vous attend pour faire de toute sa femme. Moi, je vais d'un côté dîner. Vite au bonheur suprême, honnête nourrice, adieu. Quand j'ai dépêché la nourrice, l'horloge sonnait 9h. Et ma nourrice m'avait promis d'être de retour dans la lumière. Oh mon Dieu, la voilà. Eh bien, nourrice, quelle nouvelle as-tu trouvé? Et même ton domestique. Quoi? Passez la porte. Mais non. Ah si, bien, je sais pourquoi c'est insisté. Si les nouvelles sont tristes, annoncez comme un mec à l'église. Sinon, c'est une offense et une douce médicale de vous la jouer cette nouvelle. Je suis lasse. Laisse-moi le temps de souffler un peu. Ah, que mes os me font mal. Je donnerai mes os en échange des nouvelles. Parle, je te prie, nourrice. Parle, bonne nourrice. Oh, Jésus, quelle hâte. Ne veux-tu pas attendre un moment? Ne vois-tu pas combien je suis essoufflée? Comment peux-tu être essoufflé, puisque tu as encore assez de souffle pour me le dire? Les excuses que tu forges pour ce retard sont encore plus longues que le récit qui t'excuse de faire attendre. Allons, parle. Bonne nouvelle ou mauvaise? Dis l'un ou l'autre, et pour les détails, j'attendrai. Contente-moi. Est-ce mauvais? Bon ou mauvais? Ah, bien. Vous n'avez pas été difficile. Vous n'y connaissez rien pour choisir un homme. Roméo? Non. Vraiment pas. Encore que sa figure soit plus agréable qu'aucune autre, et que sa jambe l'emporte sur celle de tous les autres garçons, et pour ce qui est de la main, et du pied, et du corps, il soit vraiment hors de pair. Ce n'est pas la fleur de la courtoisie, mais pour la douceur, un agneau. Je t'en donne ma parole. Va à ton chemin, ma fille, et n'oublie pas Dieu. Avez-vous déjeuné? Non, mais tout cela, je le sais déjà. Qu'en dit-il de notre mariage? Que dit-il? Oh, Dieu. Que j'ai mal au crâne. Oh, pauvre tête. Elle me travaille à croire que je retire en morceaux. Et mon dos, de l'autre côté. Oh, mon dos. Oh. Maudite sur vos affaires de cœur qui m'ont attrapé la crème, à carouler par moi et par vous. Je suis navrée que tu te sentes si mal. Douce, mais répète-moi ce que dit mon très cher amour. Il a dit, votre très cher amour, en gentil honnête, et courtois, et généreux, et super, et je vous le promets, vertueux. Où donc votre mère? Ma mère? Chez elle, bien entendu, où veux-tu qu'elle soit? Quelle bizarre réponse! Il a dit, votre amoureux, en honnête gentilhomme, où est donc votre mère? Ah, bonne mère de Dieu, si impatiente! Eh bien, par la Sainte Vierge des ordres. Et c'est là le coup de terre que tu as pour mes pauvres os. Les autres fois, vous les ferez vous-même vos commissions. Ah non! Que de ces magrés! Que dit Roméo? Avez-vous la permission d'aller à la confesse ce soir? Mais oui! Alors, courez vite à la cellule du frère, Laurent. Il y a là un mari qui veut faire de vous sa femme. Au revoir! Allô, courant, mon grand bonheur! Au revoir, mon honnête nourrice! Veuillez laisser sourire à cet acte saint et faire que les heures qui vont suivre ne nous apportent pas chagrin et reproche. Amen, mes frères, amen, bonheur, amen. Amen, mon frère, amen. Violent enfant, on sait violente délice. Elles meurent dans leur triomphe comme la poudre et le feu en s'étreignant se consument. Le miel le plus sucré, c'est du fait même de sa douceur qui l'écœure, et son goût lasse l'appétit. Aussi, aime mesurément, c'est la chance d'un long amour. L'homme qui est trop prompt a un autant de retard que celui qui l'envie trop. Voici ta dame. Bonsoir, mon révérend professeur.
Alors lui aussi, je lui souhaite le bonsoir. Pour que nous soyons quittes. Ah, ma Juliette, ta joie est à son comble comme la mienne. Plus riche de substance, de mots, de sentiments profonds et leur lui de ce qu'il est. Oh là, oh là. Bon, venez avec moi car, si vous permettez, je ne vous laisse pas seul. La Sainte Église n'a pas fait de vous deux un seul être. Je vais te le dire, mon Mercutio. Reviens. Il fait chaud et les Capulets sont dehors. C'est bien par ce genre de chaude journée. Le sang bouillonne et s'excite. Fais comme ces gaillards qui, dès qu'ils passent le seuil d'une taverne, vous flanquent leur épée sur la table en s'exclamant « Passe le ciel que je n'ai pas en faire usage ». Mais dès qu'elle fait son effet, le seul verre, vous la tirez contre celui qui tirait le bain sans aucune nécessité. Ouais, oh! Suis-je un de ces gaillards? Allons, je suis aussi excitable que n'importe quel vaurien d'Italie. Ah, si j'étais aussi excitable que toi, j'échangerais ma vie contre une heure et quart d'existence. Et en toute propriété. Et en toute propriété, c'est du propre. Suivez-moi de près, je vais leur parler. Par ma tête, les Capulets. Par mon talon, ça m'est bien égal. Bonsoir, messieurs. Un mot avec l'un d'entre vous. Bien qu'un mot. Avec l'un d'entre nous. Ajoutez-y quelque chose, dites un mot et une passe. Vous m'y trouverez assez disposé, monsieur, si vous en donnez l'occasion. Ne pouvez-vous pas la saisir sans qu'il faille qu'on te la donne? Mercutio! Alors comme ça, tu es de concert avec Roméo? De concert? Me prendrais-tu pour des musiciens? Si tu me prends pour des musiciens, attends-toi à des dissonances. Voici mon archer. Qui va te faire danser en bleu. De concert! Oh! Séparez-vous! Vous êtes dans un endroit public ici. Si vous voulez continuer vos grèves, retirez-vous dans quelque autre endroit privé. Ici, tout le monde nous regarde. Leurs yeux sont faits pour ça, qui nous regardent. Il n'est pas question que je bouge pour leurs yeux. Oh bien, soyez en paix. Car voici mon homme! Qu'on me pende, monsieur, s'il porte votre livret. Roméo, l'amour que je te porte ne peut trouver d'expression mieux venue que celle-ci. Tu es un maître vil! Tybalt, la raison que j'ai de t'aimer fera beaucoup pour excuser la rage qui éclate dans ton salut. Non, je ne suis pas vil. Adieu donc. Je vois bien que tu ne me connais pas. Oh mon petit! On n'excuse pas si beaucoup de l'effort que l'on m'a faite. Allons! Tourne-toi! Dégaine! Je ne t'ai jamais offensé! Je le dis bien haut et je t'aime! Bien plus que tu ne pourras le croire, tant que tu n'auras su quelle est ma raison. Aussi bon Capulet, dont je chéris le nom aussi tendrement que le mien, sois satisfait. Plate, déshonorante, abjecte soumission. Une estocade pour réparer cela. Tybalt, terreur des rats. Voulez-vous faire un tour? Que me veux-tu? Mon roi des chats. Seulement l'une de tes 9 vies, avec laquelle je compte prendre des libertés, et non sans me réserver, si vous m'en pensez encore, de acheminer les 8 autres. Voulez-vous bien me tirer votre arme de son étui, et par les oreilles? Dépêchez-vous de pas que la mienne est plus vite encore sifflée au vôtre. Une seconde, Mercutio, je suis à toi! Regagne ton arme, Mercutio! Allons, votre passado, monsieur! Dégaine ton arme, Benvolio! Abattons-les là! Honte Seigneur! Ne commettez pas ce délit! Le prince a expressément défendu tous ses combats dans les rues de Vérone! Arrêtez-vous! Tybalt! Mon bon Mercutio. Je suis touchée. J'ai mon compte. La peste soit de vos 2 maisons. Il est où, ce Tybalt? Il n'a rien. Que tu laissais? Oui,
Une égratignure. Une égratignure. Mais suffisante, morbleu. Où est mon page? Marot va me chercher un chirurgien. Ah non, ça peut pas être bien grave. Non, ce n'est pas aussi profond qu'un puits, ni aussi large que le porche d'une église. C'est assez. Cela fera son office. Le lendemain, vous me trouverez d'une froideur. Je suis poivrée. J'ai mon compte, je vous garantis. C'en est fait de ma vie terrestre. La peste soit de vos deux maisons. Un chat, un rat, vous tuez d'une égratignure. Un fanfaron, un gueux, un coquin, qui se passe selon son livre d'arithmétique. Pourquoi diable vous êtes-vous jeté entre nous? J'ai été touchée par-dessous votre bras. Je voulais agir pour le mieux. Emmène-moi en quelques logis, bon Benvolio. Je m'évanouis. La peste soit vos deux maisons. Elles ont fait de moi cette chair à vermine. La peste. Donc, un gentilhomme, un proche parent du prince, un véritable ami, reçoit ce coup mortel à ma place. Et l'outrage de Tybalt. Depuis 1 heure, mon cousin. Suis ainsi mon honneur. Ah, Juliette, ta beauté fait de moi un efféminé. Elle amollit l'acier de ma lame. Oh mais, le brave Mercutio est mort. Il est parti rejoindre les nuages, lui qui a 1 heure à peine méprisé la terre. Le noir destin de ce jour va s'appesantir sur beaucoup d'autres. Il commence le malheur, mais d'autres doivent l'achever. Et voilà Tybalt qui revient. Vivant, triomphant, et Mercutio tué. En remonte au ciel mon esprit d'indulgence et guide-moi désormais. Fureur au regard de feu. Tybalt, reprends la vilénie dont tu m'as taxé tout à l'heure, car l'âme de Mercutio n'est pas encore bien au-dessus de nos têtes. Attendant que tu viennes lui faire escorte, faut que toi, ou moi ou nous deux, nous allions le rejoindre. Sarah Buchanan, s'il te plaît, n'en rajoute pas. Son camarade ici-bas. C'est à toi d'aller le rejoindre. Voilà qui décidera.
que vos rixes sauvages ont répandues. Mais je vous frapperai d'une amende si forte que vous pleurerez tous la peine que j'éprouve. Je serai sourd aux plaidoyers et aux offenses. Ni larmes, ni prières ne pourront racheter vos fautes. Athéna n'usez pas, que Roméo parte vite. Sinon, il périra sitôt que trouvé ici. Emportez ce cadavre. Attendez nos arrêts. La clémence n'est rien qu'un meurtre, si elle a su ce qui tue. Oh, voici ma nourrice. Mais que se passe-t-il? Pourquoi tu tortures les membres? Jour de malheur. Il est mort, il est mort, il est mort. Nous avons perdu, madame. Oh, terrible journée. On l'a tué, il est mort. Roméo? Non, Tybalt, le meilleur ami que j'avais. Courtois, Tybalt, honnête et gentilhomme. Pourquoi ai-je vécu pour te voir mort? Quelle tempête est-ce là? Qui souffle en pensée contraire? Roméo est-il tué? Tybalt aussi est-il mort? Dans ce cas, trop être sinistre. Donne les derniers jugements. Roméo a tué Tybalt. Et il est banni. Oh Dieu, la main de Roméo a versé le sang de Tybalt. Oui, que maudit soit ce jour. Les hommes, tous des simulateurs, des faussaires, des moqueriens, des parjures. Où est mon valet? De la merveille. Ces chagrins, ces malheurs, ces souffrances m'ont fait vieillir. Oh, tu Roméo! Que t'as appris pour deviner la flamme pendant que tu formules les cheveux? Pas du malheur de celui qui a tué Tybalt! Veux-tu du mal de mon mari? Il n'y a pas de mot pour tout ce malheur. Nourrice, où sont mon père et ma mère? À pleurer sur le corps de Tybalt. Lave-t-il ses blessures avec leurs larmes? Je répandrai les miennes lorsque les leurs seront sèches. J'irai, moi, aux nuits de mes noces, et que la mort, et non Roméo, me prenne ma virginité. Alors confie dans ta chambre, j'irai chercher Roméo, je sais où il se trouve. Oh, trouve-le, et commande-lui de venir me faire un dernier adieu. Roméo, montre-toi. Allons, viens, malheureux homme. L'affliction s'était prise de tes vertus. Te voilà marié. Au malheur. Mon cher enfant, je viens t'apprendre la lettre du prince. Un jugement plus doux est tombé de ses lèvres. Non pas la mort du corps, son bannissement. Bannissement! Consent que nous parlons de ta situation. Roméo, lève-toi. On frappe. Lève-toi donc. Qui est là? Je suis une envoyée de Madame Juliette. Oh, Sermoine. Oh, dites-moi, Sermoine. Où est le prince de Madame? Roméo. Altère ici, enivré de ses propres larmes. Dans le même état que ma maîtresse. Tout à fait dans le même état. Quelle communion malheureuse. Quelle situation pitoyable. Tout comme elle est là prostrée, à sangloter, à pleurer, à sangloter. Nourrice. Debout, voyons. Debout, pour l'amour de Juliette, levez-vous. Allons, homme, ressaisis-toi. Juliette, pour laquelle je te mourrai à l'instant, est en vie. Et en cela, tu es un homme heureux. Tybalt voulait ta mort, tu l'as tué. Et en cela, tu es un homme heureux. La loi te menaçait de mort, mais amicale l'a transmis en exil. Et en cela encore, tu es un homme heureux. Nourrice, passe devant. Précipite les couchers de la maison, ce qui facilite la table en sagant. Monseigneur, je vais dire à madame que vous venez. Faites vite, il fait terriblement tard. Pas donc. Les choses ont tourné si mal, monsieur, que nous n'avons pas eu le temps de harceler votre fille. Voyez-vous, elle aimait chèrement son cousin Tybalt. Et moi aussi. Enfin, nous sommes tous nés pour mourir. Il est tard. Elle ne viendra pas ce soir. Je vous assure que, sans votre compagnie, je serai déjà au lit depuis 1 heure. Le moment des soupirs ne favorise guère les soupirants. Bonne nuit. Madame, faites mes compliments à votre fille. Oui, demain matin je la sonderai, car ce soir elle est purée dans sa souffrance. Seigneur Paris, je vais prendre le risque de vous offrir l'amour de mon enfant. Je pense qu'elle voudra être en tout point gouvernée par moi, et bien plus, je n'en doute pas. Femme, allez la voir avant d'aller au lit. Faites-lui connaître l'amour de mon fils Paris, et dites-lui que mercredi... Vous m'écoutez? Oui, messire. Dites-lui que mercredi, doucement. Quel jour est-on? Lundi, messire. Lundi, ah.
mercredi est trop tôt. Que ce soit jeudi. Dites-lui que jeudi, elle sera mariée à ce noble comte. Serez-vous prêt? Aimez-vous cette hâte? Car, voyez-vous, Tybalt tué si récemment, si nous faisions grande réjouissance, on pourrait penser que nous tenions guerre à lui. Ainsi, nous aurons une demi-douzaine d'amis et voilà tout. Mais que pensez-vous de jeudi? Monseigneur, je voudrais que ce soit demain. Eh bien, ce sera jeudi alors. Allez-vous-en. Ma foi, il est si tard qu'on pourra bientôt dire qu'il est tôt. Qu'on m'éclaire jusqu'à ma chambre. Pierre! Es-tu parti? Ce n'est pas encore le jour. C'était le rossignol, non l'alouette, qui perçait le tympan craintif de ton oreille. Il chante chaque nuit sous ce grenadier. Oh, crois-moi, mon bien-aimé, c'était le rossignol. C'est l'alouette, hélas, messagère du jour et non le rossignol. Vois, mon aimé, quelle lueur là-bas courle envieusement les nuages à l'est et les séparent. Les flambeaux de la nuit se sont consumés et l'aube joyeuse touche du bout du pied le sommet brumé des collines. Je dois rester et mourir pour partir de lui. Cette lumière là-bas, ce n'est pas le jour. Je le sais, moi. C'est quelque météore qu'exhala le soleil afin qu'il te serve cette nuit de porte-flambeau sur le chemin de mon tour. Crois-moi, mon bien-aimé, rien ne sert que tu partes. Oh, que l'on me prenne et me fasse mourir. Je le veux bien si tu le veux toi-même. Oui, ce gris des lointains, ce n'est pas le regard de l'aube. C'est le pâle reflet du front de Cynthia. Et rien d'autre. Et ce n'est pas l'alouette dont les trilles frappent les voûtes, si haut dans le ciel par-dessus nos têtes. J'ai plus désir de rester que volonté de partir. Oh, mort, sois la bienvenue, puisque Juliette le veut. Comment vas-tu, mon âme? Voyons, c'est pas le jour. Mais si, en va-t'en vite, pars, sauve-toi. C'est l'alouette qui chante, et si mal, si faux. Pour sa moquerie, à sonner de notes aiguës. L'alouette, dit-on, répand de douces harmonies. Ce n'est pas le cas, puisqu'elle brise la nôtre. Et l'on dit encore que l'alouette et le détestable crapaud ont échangé leurs yeux. Que n'ont-ils troqué leur voix aussi, puisque cette voix nous alarme, délie notre étreinte et te chasse en faisant sonner une fanfare à l'adresse du jour. Oh, pars, je t'en prie, fais de plus en plus clair. De plus en plus clair, de plus en plus noir sont nos souffrances. Madame, Nourrice, votre mère vient vous trouver dans votre chambre. Il se fait jour. Soyez prudent. Nichez. eh bien, j'ai senti le jour et sortir ma vie. Adieu, adieu, un dernier baiser ici. Eh bien, comment vas-tu, Juliette? Je me sens mal, madame. Tu pleures encore à la mort de ton cousin. Crois-moi, tu pleures moins sa mort, Mathilde, de te savoir envie de l'infâme qui l'a tué. Quelle infâme, madame? L'infâme Roméo. Entre un infâme et lui, il y a des lieux. Dieu lui pardonne. Je l'ai fait moi-même de tout mon cœur. Et pourtant, nul autant que lui ne me brise le cœur. Parce qu'il vit l'assassin, le traître. Oh oui, hors d'atteinte de mes mains. Oh, j'aimerais que nul autre que moi ne venge mon cousin. Ne crains rien, nous saurons notre vengeance. Allons, que je te dise une joyeuse nouvelle. La joie est la bienvenue en ces jours si sombres. De quoi s'agit-il? Eh bien, jeudi matin de bonne heure, le valeureux, chaleureux, le comte Paris, dans notre église Saint-Pierre, fera de toi sa joyeuse épouse. Par l'église Saint-Pierre et Pierre lui-même, il ne fera pas de moi sa joyeuse épouse. Je m'étonne de cette hâte, et qu'il faille prendre un mari avant même que l'homme qui prétend l'être ne soit venu me faire la cour. Je vous prie, madame, de dire à mon seigneur et père que je ne me marierai pas encore, et quand je le voudrais, que ce soit avec Roméo, que je déteste, vous le savez bien. La bonne nouvelle. Bah tiens, voici votre père, fait que votre réponse. Voyez comme il la recevra. Quand le soleil se couche, la terre se couvre d'une bruine de rosée. Mais pour le coucher de soleil du fils de mon frère, il pleut à torrent. Eh bien, une fontaine, ma petite fille, un averse éternelle, toujours en pleurs. Bien, femme, l'avez-vous informée de votre décision? Oui, elle s'y refuse et vous remercie, la sotte. Je voudrais l'avoir mariée à sa tombe. Doucement, doucement, je ne vous suis pas, femme.
Comment elle refuse? Elle n'est pas fière, tout indigne qu'elle est, de ce que nous ayons persuadé un si digne gentilhomme d'être son époux? Je n'en suis pas fière, et je vous sais gré de l'avoir voulu, ce qui me fait horreur. Quoi? Qu'est-ce que ce raisonnement captieux? Fier et je vous remercie cependant. Pas fier et je vous remercie pas, petite pambèche. Épargnez-moi vos fiertés, mes pigeonnez plutôt, vos jolis gigots, pour votre jeune qui vient, avec Paris, avec des Saint-Pierre, je titrerai de force sur un chariot. Taisez vos charmes blafardes, taisez vos rôleurs, face de Suède. Allez, mais perdez-vous l'esprit. Je vous en prie, un seul mot, écoutez. Je vais te dire, moi, rends-toi ce jeudi qui vient, avec Paris, avec Saint-Pierre, ou bien ne me regarde plus jamais en face. Femme, c'est égal pour nous, une bénédiction, que Dieu nous accorde que cet unique enfant. Et je vois que celle-là même est une de trop. Arrière traînée. Que Dieu aussi la bénisse. Mais pourquoi vous avez tant enseignant de la regarder comme ça? Elle est plutôt captée avec vos colères. Je n'ai rien dit que le franc. T'as ou bien le bonsoir. On ne peut plus parler. Allez, c'est ça. Allez, plutôt, débutez vos graves propos avec votre commère. Ici, on n'en a rien à faire. Pardon Dieu, ça me rend fou. Sur le cœur, réfléchissez. Si vous êtes ma fille, je vous donnerai à mon ami. Sinon, allez vous faire prendre. Car sur mon âme, jamais je ne et tu ne profiteras jamais de ce qui m'appartient. Soyez-en sûrs, pensez-y. Je ne parlerai pas. Non, ne parle pas. J'en ai fini avec toi. Ça suffit. Je pense qu'il vaut mieux que vous épousiez le comte. C'est un charmant gentilhomme. Je vais trouver le frère et lui demander son remède. Si tout me fait défaut, j'ai le pouvoir de mourir. Son mouvement naturel suspendu, ton pouls s'arrêtera. Ni souffle, ni chaleur n'attesteront que tu vis. Tu resteras 42 heures de suite pour t'éveiller enfin comme d'un doux sommeil. Bien avant que tu ne te réveilles, Roméo apprendra par mes lettres notre plan. Il viendra jusqu'ici, et lui et moi écurons ton réveil. Et la même nuit, Roméo t'emportera loin d'ici, à Mantoue. Prends donc et va, sois forte et fortunée. Dans ta résolution, moi, j'envoie vite un frère à Mantoue avec une lettre pour ton Seigneur. Que l'amour me donne des forces, et ces forces me sauveront. Adieu, mon tendre père. Le flacon. Oh, si cette mixture n'agissait pas, serais-je alors mariée demain matin? Non, non. Ceci l'empêcherait. Toi, reste ici. J'arrive, Roméo. C'est à toi que je bois ceci. Mon agneau. Ma maîtresse. Mon agneau. Hé, madame. Fille la vieille marmotte. Vous m'entendez, ma chérie? Allons, madame, mon petit cœur. Oui, dormez toute la semaine. Car je vous le promets, cette nuit qui vient, le comte Paris va jouer à fond. Vous ne vous reposerez pas. Dieu me pardonne. Sainte Vierge Jésus. Comment elle dort? Il faut pourtant que je la réveille. Madame, voulez-vous que le comte vous prenne au lit? Vous fera sauter, hein. Madame. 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 Hélas. Hélas. Ma maîtresse est morte. Ma maîtresse est morte. Hélas. Ma maîtresse est morte. Lamentation. Mais qu'est-ce que c'est que tout ce bruit? Madame, oh lamentation.
jour. Que se passe-t-il? Voyez oh, le terrible jour. Oh Dieu, Dieu, mon enfant, toute ma vie, réveille-toi, retrouve les yeux, je vais venir avec toi. Elle est morte, elle est décédée. Et son âme immortelle a rejoint les anges. Je l'ai vu déposer dans le caveau de ses pères, et j'ai pris aussitôt la route pour vous le dire. Ô mon maître, pardonnez-moi de vous apporter ces déplorables nouvelles. C'est ainsi. Alors étoile, je vous défie. Je vous en prie, monsieur, prenez ce mal en patience. Vous êtes pâle, vous avez l'air égaré. Cela présage un malheur. Mais tu te trompes. Laisse-moi et accomplis ce que je te dis de faire. Ne m'apportes-tu pas une lettre du moine? Non, monseigneur. Peu importe. Attends. Attends. Non, Juliette. Elle sera couchée près de toi ce soir. Avisons au monde. Roméo! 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 Lamentation! Lamentation! Ah! Ah! Lamentation! Voyez quel fléau s'abat sur votre haine. Le ciel trouve le moyen de tuer vos joies par l'amour. Et moi, qui ai fermé les yeux sur vos discordes, j'ai perdu 2 parents. Tous sont punis. Ce matin nous apporte une paix assombrie. Le soleil, de chagrin, ne montre pas sa tête. Pour commenter ces tristes faits, partons d'ici. Car jamais histoire ne vit plus grand fléau que celle de Juliette et de son Roméo. Reconnais la beauté d'autres créatures.
then what was stolen from me? I guess the stamina and no manners, I'm the man that's gotta play it for keys. Oceanic, seen a manic, I've been trapped for something bigger than free. You lick it and you stick it and you kinda like the taste of their routine. Emaciated, kinda wasted, can't remember what the time in which we met. Somewhere in Tucson, I worked for 1 or 2, so then I left. I give 2 cents and $1 for all the paranoia I forget. But boredom is a killer, for me to see la dealer, now you're dead. You paid your debt, you're playing dead. There's no respect. You're just a broken little toy, you silly little boy. Lava, lava, we had a flutter, now I'll make you shudder. I wonder if you ever think of me, watching from the cupboard. You think I'm narcissistic, but if he's in the picture, then I'll just be in the kitchen making tea. Do we agree on everything we discussed? Remember when we begun, I never meant to disrupt. You promised we stay in touch. I know I'm on the sidelines, but if you don't mind I stay, you can let me be